Horas di hita saluhutna. Jumpang dope hita di parsiajaran Sikola Sabat YouTube Advent Batak Channel. Ya. Di parsiajaran buku Psalmen. Ya, di buku Psalmen parsiajaran pasebolashon. Ya. Na marjudul Manghalungunhon Jahowa di huta Sion. Tingki on tabege ma ayat siapilon na dijaha Pandita M. Hutasoit. Ayat siapilonta tarsurat do di Psalmen 84 ayat 3. Songon on ma didok: Pola do langan jala maras rohangku dibaen lungunna di angka alaman ni Jahowa. Marolopolop do rohangku dohot sibukku tu Debata na mangolu i. Songon i ma sahatna. Mauliate tu Pandita M. Hutasoit na manjaha ayat siapilon di hita. Tingki on tamulai ma parsiajaranta na dibaen dua buka na dibaen Pandita M. E. Purba. Tapasada rohanta, martangiang hita. Ale Tuhan Jahowa, hupasangapi hami Ho Tuhan di tingki on di na laho marsiajar hami sian hataMi, buku parsiajaran Sikola Sabat Tuhan, buku Psalmen. Anggiat ma Tuhan, hurangrangi hami on Tuhan gabe sada sulusulunami Tuhan di na golap jala togutogunami di na landit, asa boi Tuhan tu ari marsogot denggan parngoluannami laho mamuji pasangaphon Ho Tuhan. Hupasahat hami tingkinami dohot parsiajarannami tu Ho Tuhan, di bagasan goar ni Jesus hami martangiang. Amen. Oke, mauliate godang. Tingki on di Sabat botari, di hita na manjaha parsiajaran Sikola Sabatta, parsiajaran 11, di Sabat botari songon on na tarsurat: Huta sian singkat ni Jahowa na mian di tongatonga ni bangsona, songon halak Israel, i ma bangso na pinillit ni Debata. Nah, di hita ruas ni gareja masa Advent hari ketujuh. Ya. Di hita bangso na tarpillit. Ya. Molo tajaha di parsiajaran Sikola Sabatta on, godang di hita na hona di ari-ari ngolunta. Ya. Baru tamasuk ma hita di parsiajaranta, di parsiajaran di hari Minggu, di tanggal 10 Maret, na dipatorang Amang Pandita M. Hutasoit, andorang dipatorang Amang Hutasoit, adong sada sungkunsungkun tu Amang Pandita M. Hutasoit. Sungkunsukunna songon on, Amang Pandita. Boasa ma parpsalmen i malungun tading di inganan na badia i? Mauliate Pandita Manungkalit, sungkunsungkun nangkaningan. Boasa ma parpsalmen i malungun tading di inganan na badia? Jadi parpsalmen mandokkon malungun tading manang maringanan di bagas joro na badia. Jadi tajaha ma ayatna, tarsurat do di Psalmen 84 ayat 1 ro di 4. Songon on ma didok: Ende sian angka anak ni si Kora. Dengganna i angka ingananMi, ale Jahowa Sebaot. Pola do langan jala maras rohangku dibaen lungunna di angka alaman ni Jahowa. Marolopolop do rohangku dohot sibukku tu Debata na mangolu i. Gari amporik jumpangan jabu, jala leangleang dapotan asarna, baen inganan ni angka anakna, mandok angka langgatan pamelean tu Ho, ale Jahowa Sebaot, Rajangku dohot Debatangku. Tontu malungun do hita di inganan na badia. Ingananta, bagasta, malungun do hita. Ia angka molo adong orang tuanta na tahaholongi, molo mangolu dope, ro tu pangarantoan ni anakkonna, manang na tu Jakarta, manang na tu Batam. Molo orang tuanta on, natuatuanta on, sai umlomo do rohana tinggal di jabuna sandiri. Biasa songon i, alai ma jabuna sandiri manang bagasna sandiri, disi ibana mangolu, disi ibana karejo, daripada di bagas ni anakkonna, manang bagas ni parumaenna, manang na helana. Boasa songon i? Sai ollas do roha tinggal di dia? Di ingananta sandiri. Tarsongon i do ra muse didok nangkaningan di ayat 4, gari amporik jumpangan jabu. Las do ibana marasar disi, di asarna i, songon i leangleang dapotan asarna ninna, di angka anakkonna. Jadi i do makana inganan na binahenna sandiri, las rohana tinggal disi. Songon i do nang bagas joro ni Debata. Tung malungun do hita ro tu bagas joro ni Debata. Boasa malungun hita disi? Disi ma hita jumpang dohot Debata. Mamuji pasangaphon Ibana, ai dipasupasu do hita. Ganup onom ari hita mangula ulaon, ari papituhon, ro hita marsomba tu jorona i, tung mansai las rohanta. Pajumpang dohot angka na maraleale hita, angka dongan sahaporseaon. Songon i muse di partangiangan Rabu borngin. Ya. Songon i muse di partangiangan Vesper. Sai malungun do hita tu bagas joro ni Debata. Ai sian i do pangalapan pasupasu. Molo adong muse na naeng marhasohotan, nah, nunga marsiajar ibana tu angka pandita, tu uluan ni huria i, dipasupasu ma ibana di bagas joro i. Songon i muse angka na malungun. Molo tung ndang adong dope ianakkonna, ya, ro ibana tu bagas joro ni Debata. Songon sada kesaksian di ahu, ya, hami nunga tolu anakkonnami. Baoa tolu tingki, alai dung malungun hami asa adong borua manang siampudannami asa boru. Ro ma hami martangiang tu bagas joro ni Debata siborngin jam 12, ya. Hampir dua hali saminggu manang tolu hali saminggu, sai ro ma hami tu bagas joro ni Debata, mangido tu Debata asa adong boru di hami. Akhirna tutu dilehon Debata do boru, i ma goarna si Via Ovelin. Jadi na dipangidonami do tu Debata i sian bagas joro ni Debata. Siarian pe ro hami tu langgatan ni gareja i. Di angka ari biasa do da, ndang ari Sabat. Ya, siborngin pe, ganup borngin, ya, ro hami mangido tu Debata. I ma alani lomo rohanami Debata mamasumasu rumah tangganami. Jadi anak siangkangan baoa, anak sipaidua baoa, anak sipaitolu baoa, anak pasipaopathon na sai torus ditangiangkon hami di bagas joro ni Debata, boru. Jadi mauliate ma di Tuhan. Jadi hita pe songon parsiajaranta on, malungun ma hita ninna ro tu bagas joro ni Debata, manang tinggal manang maringanan di bagas na badia. I do parsiajaran di ari Minggu on, pandetanami. Mauliate. Mauliate tu Pandeta M. Hutasoit na mambahen sada parsiajaran dohot kesaksian, ya, di bagasan rumah tangga nasida. Jadi mudah-mudahan sai dipasupasu Tuhan ma rumah tangga ni Pendeta M. Hutasoit dohot kesaksian na dipatorang sinangkingan. Baik, tingki on masuk ma hita di parsiajaranta di hari Senin, na dipatorang Pandita Purba, na andorang so dipatorang, adong sada sungkun-sungkun di Pandita Purba, sungkun-sungkunna songon on, Amang Pandita: Aha na tinangiangkon ni halak di Debata disi? Oke. Aha. Coba ulangi sahali nai, Pandita, sungkun-sungkun nai, Pandita. Aha na tinangiangkon ni halak di Debata disi? Mauliate. Judul parsiajaranta di parsiajaran ari Senin. Molo tabuka parsiajaranta, adong sada joujou tu bangsa ni Debata. Ima martangiang mangido hadameon di Jerusalem. Molo tabuka parsiajaran i, jala tajaha, Psalmen 122 papatarhon las ni roha sian angka na nangkok uju nasida sahat tu Jerusalem. Jadi, songon na isaksihon ni Pendeta Hutasoit nangkiningan, adong sada sihol ni roha nangkok laho tu Debata, nang di siborngin, nang di siarian, laho martamiang tu ise? Tu Debata. Jadi, sonari dipangido tu bangsa Israel sada pangidoan asa ro halak i martangiang tu Debata. Molo tabuka memang di Psalmen 122, taringot tu tamiang ni halak i, Psalmen 122. Boi tabuka, Amang Inang, Mazmur 122 on asa boi sambil taihuthon. Ayat 6 sahat tu 9. Songon on didokkon. Sai pangido hamu ma hadameon di Jerusalem. Sai mardohar ma angka na mangkaholongi ho. Sai masa ma hadameon di bagasan paritmu, hasonangan ma di bagasan jabum angka na bolon. Ala ni angka hahaanggingku dohot alealengku, sai dohononku do, hadameon ma di bagasan ho. Alai ala ni bagas ni Jahowa Debatanta i, sai haringkothononku do na denggan di ho. Molo tabuka on, na ipangido ni bangso i martamiang tu Debata hadameon. Molo ro hita tu Debata di bagasan satingki on, molo martangiang tu Debata, na tapangido sonari hamoraon, hasangapon, haulion, aha dope godang-godang ni aha. Pokokna na tabo-tabo berengon ma. Alai na pangido ni Debata, molo di Jerusalem hita, hadameon do sipangidoonta. Nang di sonari pe, jala dison molo tabuka nangkin di Psalmen 122 ayat 6 sampe 3 on, molo didokkon, mardohar ma angka na mangkaholongi ho, ya. Baru na di ayat 8, ala ni angka hahaanggingku dohot alealengku, sai dohononku, hatana songon on, hadameon ma di bagasan ho. Hadameon do siluluanta. Godang jolma sonari memang tutu, ndang na sala na marhepeng, ndang sala na marmobil. Jadi molo di na mangolu sonari, ndang sala mangalului hamoraon, hasangapon dohot jabatan i, ndang masalah. Alai molo na pangido Debata tu bangso i, ditalului, hadameon ma di bagasan Debata. Mauliate. Oke, mauliate godang tu Amang Pendeta Purba. Memang ndang sala sebenarna mamora. Ya, ndang sala. Ai unang gabe hamoraan i gabe mambaen sada aha, hasombongan tu hita. Hape molo adong hamoraan di hita, tagunahon ma i tu na dengganna, tu pekerjaan ni Kristus. Baik. Tingki on tamasuk ma parsiajaranta di hari Selasa, na dipatorang Pandita M Hutasoit, na sungkun-sungkun di Pandita M Hutasoit, songon on, Amang Pandita. Aha do na mambaen Sion gabe sumangap? Ya, mauliate. Aha do na mambaen Sion gabe sumangat? Jadi, boi do taalusi on di Psalmen 87 ayat 2. Holongan do roha ni Jahowa mida angka bahal ni Sion, asa mida sude inganan ni si Jakkob. I ma alusna. Jadi, aha mambaen Sion gabe unsangap sian angka huta na asing? Alana holong ni Debata tu Sion. Jadi alani holong do i. Sarupa do i di tingki si Jakkob tu anakkonna, ise na humolong rohana? Si Jusuf, nah, manang si Josep. Sai adong do anak hasoloan ni Debata. Hita pe na mangkaholongi Debata, i ma anak hasoloan. Molo tahaholongi Debata, Debata pe dianggap ma hita anak hasoloan ni rohana. Sion pe songon i do. I do tong. Jadi di hatorangan ni parsiajaranta di ari Selasa on pe, huta di saluhut angka bangso. I ma ulu ni parsiajaran on di ari Selasa. Jadi hatoranganna, hasangapon ni Sion manogu sandok bangso tu Jahowa, asa dibaen harajaon ni Debata sar sahat ro di ujung ni tano on. I ma ala hasangapon na dibaen ni Debata tu huta Sion. Nah, makana adong do ende, huta Sion na dumenggan, adong do i. Jadi huta Sion on ma na gabe hasoloan ni Debata. Sarupa tu Jerusalem na imbaru. Jadi didok dison, parateatehon ma, ai ndang dipajongjong Jahowa bangso parbegu gabe dua habangsoonna. Alai molo Sion digombarhon do gabe inganan hatutubu ni partondion di sandok bangso, manjangkon Jahowa gabe sipalua nasida. I ma. Jadi huta Sion on ma na dipaojak Debata na gabe hatutubu ni partondion. Makana dipasangap Debata. Apala i do umbaen na hasoloan ni Debata huta Sion. Gabe unsangap ma Sion sian angka huta na asing. Hita pe songon i do. Unsangap do hutanta tabaen sian huta ni halak. Olo. I do ma nangkana dibaen adong marsipature hutana be kan. Nah, on lomo do rohana tinggal di hutana daripada tinggal di huta na asing. Hutanta i las rohanta tabangun kan i do. Tarsongon i ma parsiajaranta on, pandita nami. Mauliate tu Pandita M. Hutasoit na patorangkon parsiajaranta di hari Selasa. Jadi na sangat tangkas di hita na dipatorang Pandita M. Hutasoit. Pamasuk ma parsiajaranta di parsiajaran hari Rabu na dipatorang Pandita Purba, sai adong sungkunsungkun di Pandita Purba, na sungkunsunkun na songon on, Pandita. Songon dia do panatap ni Debata dompak hagunturon dohot hajahaton di tano on? Mauliate, sungkunsungkun na sun denggan. Songon dia do panatap ni Debata dompak hagunturon dohot hajahaton di tano on? Hatoranganna parsiajaranta di parsiajaran ni Rabu songon on. Psalmen on mangalehon gambaran na torang di tano na guntur, jala digombarhon mardongan lalo na so dung hea masa. Digombarhon boha do sada na masa di portibi on, di tano on, so dung hea dope masa. Adong ma angka lalo songon na baru terjadi Covid do, Covid. Adong dope angka na laho masa na so hea masa dope. Jadi boha do, songon dia do panatap ni Debata ninna, dison didokkon, Jahowa i ma partanobatoanta na singkap, Ibana do haroroan ni hadameon dohot hasonangon manongtong di Sion. Nangkin hata parsiajari mulai sian hari Minggu sampe sahat tu hari Selasa nangkiningan. Mengundami do molo di huta Sion. Alana molo tabuka nangkin ayat na dibuka ni Pak Pendeta nangkiningan, ala pasupasu Debata do pintu ni Sion, gerbang ni Sion. Jadi hadameon gok disi. Jadi memang sian Debata do hadameon na manongtong. Molo disungkun nangkin boha do Debata manatap inna, tabuka di Psalmen 46 ayat 7 sampe 8. Guntur pe angka parbegu, lonong angka harajaon, molo mangkuling ibana, malala do tano on. Nang songon dia pe na masa di portibi on, molo nga Debata na mangkuling, hancur. Ya. Jahowa Zebaot do donganta, Debata ni si Jakob do partanobatoanta. Sai ro ma hamu marnida halongangan angka na binahen ni Jahowa. Ibana mambahen angka panonggoti di tano on. Jadi na songgoti do tu naeng, dungo, dungo, dungo. Unang lalap holan di mangalului arta, unang lalap holan na mangalului hasangapon. Sonari dungo, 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 dungo. Ro tu ise? Tu Debata. Didungoi hita sonari, didungoi, didungoi. Ibana do pasohothon hamusuhon ro di ujung ni tano on. Ibana do umponggolhon sior jala ditallihi hujur. Dipuruni do angka hureta di bagasan api. Podana tu hita, pasahat hamu ma jala tanda hamu ma, Ahu do Debata, ninna Debata tu hita, ya. Sai timbul do Ahu sogot di tongatonga ni angka bangso, timbul di tano on. Jahowa Zebaot do donganta, Debata ni si Jakob do partanobatoanta. Saonari na laho pasahat di hita, aha pe na masa di portibi on, molo nga di tangan ni Debata hita, pasahat di hita di saotik nai parsiajaran taringot tu sungkunsungkun on. Jahowa manatap mardongan hagogoon ni rimasna asa marhite hatana naung manompa tano on, sonari gabe malala tano on, alai hagunturon i ndang marujung dohot hasesegan ni paubahon. Ida ma disi, ai dilehon Jahowa do denggan basana sian Sion sahat ro di ujung ni tano on. Nang pe songon i na hancur inna portibi on, malala portibi on, alai anggo tong holong ni roha ni Debata, sai lehononna do hita. Alai sada kuncina, masa pe angka na masa, molo holong do rohanta tu Debata, ndang hona hita sude disi. Tung hona pe hita, tong do sai dijagajaga Debata, dibahen Debata do tu hita hasangapon dohot panjagaon na manongtong. Mungkin i ma parsiajaran molo parsiajaran ari Rabu. Mauliate. Oke, mauliate tu Amang Pandita E. Purba na patorangkon parsiajaranta di hari Rabu. Nah, masuk ma hita tu hari Kamis tingki on. Na parsiajaranta di hari Kamis songon na marjudul Songon Dolok Sion Ndang Tagamon Humordit. Adong sada sungkun di hari Kamis on, songon dia disi digambarhon angka na porsea tu Jahowa. Nah, di parsiajaran hita di hari Kamis on, sada parsiajaran na bagak na mambahen haporseaonta tu Tuhan, tu Jahowa, gabe lam martambatamba. Adong sada ayat di Bibel na patorangkon di hita, tu amang dainang, manang di dia pe hita maringanan. Tabuka Bibelta sian Psalmen 125 ayat 1, didok songon on. Ende hananangko, angka na marhaposan tu Jahowa, songon dolok Sion do nasida, ndang tagamon humordit. Hot do tahe ro di salelenglelengna. Sada kesaksian di Amang Pandita Hutasoit nangkin. Ya, di hita amang dainang. Sada parsiajaran di hita, boha ma hita ruas ni Tuhan, ruas ni Jahowa. Ya. Molo porsea do hita tu Jahowa, ya, unang lupa hita martangiang. Unang hita lupa ro tu joro ni Debata. Naeng mangido gelleng hita, dakdanak hita, naeng mangido pasupasu hita di bagasan rumah tangga. Unang lupa, ya, ro hita di bagasan joro ni Debata. Ya. Hape molo nga ro hita, nga dibege Debata, unang lupa hita mandok aha? Mauliate. Ya. On ma sada mambaen hita lupa mandok mauliate molo tung nunga dilean Debata aha, aha na dipangido hita. Ya. Sada dison didok, hasusahon ro marhite hagaleon dohot jempek ni pingkiran ni manisia. Nunga dilehon Debata tu hita tanda bolon di bagasan buku na badia di parange ni Debata. Jadi di hita amang dainang, manang di dia pe hita maringanan, mulai sadari on, ro hita tu Debata. Ya. Unang molo ro sada hasusahon di hita, ya, baru ro tu aha? Tu Debata. Gogo martangiang. Hape molo nga sonang hita, lupa tu Debata. I ma sada nasehat tu hita. Ya. Sian Bibel, manang sonang ndang sonang, ro hita tu aha? Tu Debata, tu joro ni Debata. Asa boha? Asa lam tamba pasupasu di bagasan rumah tangga di hita saluhutna. Tingki on tabege ma sada simpulan tu rimpunan na dipatorang dohot na dibaen Pandita M. Hutasoit, dipasahat ma tu Amang Pandita M. Hutasoit. Jadi mauliate tu Pandita Manungkalit dohot Pandita Purba na mambaen hatorangan parsiajaranta di bagasan na saminggu na taguruhon apala di tingki on. Jadi rimpunan ni parsiajaranta manang impola ni parsiajaranta on, mangkalungunhon Jahowa di huta Sion, naeng ma hita tutu mangarade ringgas rohanta, mangkalungunhon manang masihol hita tu Debata. Songon dia parsiholta, na mauas hita, na male hita, mauas tu siinumon, male hita tu sipanganon, songon i ma tahalungunhon lobi sian i tu Jahowa. Alana Jahowa do mual ni angka pasupasu. Jadi tapasahat ma ngolunta tu Debata, damang dohot dainang na umbege YouTube channel Advent Batak on, asa gabe tong dapotan pasupasu sian Debata. Jadi rap ma hita malungun, masihol tu Debata, asa diramoti Debata hita, asa diboan hita bongot tu huta Sion na diparade ni Debata, i ma harajaon salelenglelengna. Songon i ma parsiajaran di hita di bagasan tingki on. Mauliate. Oke, mauliate godang tu dua hamba-hamba Tuhan, Pandita Purba dohot Pandita M. Hutasoit, na patorangkon parsiajaranta, parsiajaran pasabolas di bagasan saminggu on. Songon i ma sada parsiajaranta na dipatorang naposo ni Tuhan, Pandita E. Purba dohot Pandita M. Hutasoit. Ya, mauliate godang tu dua naposo ni Debata. Ya, mudah-mudahan ma dilean hadameon, dipasupasu di bagasan rumah tangga dohot pelayanan na di Barus dohot na di Pakkat. Amin. Andorang so martangiang hita di hamu amang dainang, unang lupa di hita men-like, subscribe, dohot mangkomen na adong di kolom YouTube. Asa YouTube Advent Batak Channel on, asa lebih mambaen sada parsiajaran di hita di bagasan saminggu di dalam parsiajaran Sikola Sabat. Tatutup ma parsiajaran Sikola Sabatta na dibaen Amang Pandita M. Hutasoit. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata na di surgo, mauliate ma disomba hami tu Ho Tuhan. Nunga marsiajar hami sian hataM na badia, asa dihasiholi hami, malungun hami tu Jahowa Debata. Antong Tuhan, pasupasu ma tutu hami, lehononMu ma tu hami angka na ringkot, dohot sude na manonton YouTube Advent Batak Channel on. Sai pasupasu ma ale Tuhan, nang Pendeta Purba, nang Pendeta Manungkalit, dohot sude ale Tuhan, na mambege hataM na badia on, dapotan pasupasu na sumurung. Malungun masihol hami tu adopanMu ale Tuhan. Sesa ma saluhutna dosadosanami. Jangkon ma tangiangnami on ale Tuhan, disomba hami ma Ho. Marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amen. Mauliate tu Amang Pandita M. Hutasoit na mambaen sada tangiang tutup di hita. Tu hita ruas Gereja Masehat Vener Ketujuh. Molo adong di hita amang dainang na mangido tangiang, ia, hami na tolu naposo ni Debata, molo adong tangiang, mangido tangiang, boi dibaen hita manghubungi di nomor na adong tertera di layar kaca nang di YouTube. Ya, non dibaen Amang Pandita Purba na mambaen sada tangiang di hita. Ya, songon i ma sada boaboa di hita amang dainang. Sahali nai molo adong na porlu ditangiangkon di bagasan ngolunta, rumah tangganta, manang aha pe na boi naeng pangidoan. Adong annon di hita nomor telepon na tertera di layar kaca. Ya. Jadi songon i ma sada parsiajaranta. Syalom di hita. Horas ma di hita saluhutna.